Mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi twariyumviriye umugambi kugira tugerageze dutere agacumu kumwe mu guteza imbere imibereho y'abakozi. Ubwa mbere duhereye ku bakozi turongoye aha mu bushikiranganji, ariko tukaja dutera twerekeza ubundi bushikiranganji kuko bose n'abakozi ba leta. Umukozi leta imwiteze ko umwimbu, uwo mwimbu kugira uronke bisabwa ko imibereho yiwe iba yifashe neza. Rero duhamagarirwa guterera, gushiramwo inguvu kugira imibereho ingene umukozi abayeho bishemere kurusha. Twaciye twiyumvira umugambi wo gufasha abo bakozi kugira bashobore gushikira, bashobore kuronka inzu babamwo bari ku kazi. Ikindi kibazo twabonye ni ikibazo c'abantu bagiye mu zabukuru. Abantu bagiye mu karuhuko k'izabukuru barahura n'ibibazo vyinshi. Tukibaza tuti rero umukoresha arafise uruhara mu gutegura ubuzima uwo mukozi agiye mu karuhuko k'izabukuru yobamwo. Twariyumviye rero uko twobigenza, dusanga dukeneye aho twokubaka ikigwati kinini kirimwo amazu n'ibindi bintu abantu baba hamwe bakenera. Kenshi murabizi, twaciye twiyumvira iruhande y'ayo mazu ko twokubaka ishuri ry'akarorero, tukubaka ihoteli ndetse n'ivuriro rinini. Muri uyu mugambi wa mbere twokwita pilote, uzoca wugurura iyindi migambi izokorerwa mu bundi bushikiranganji. Turategekanya kubaka inzu, kubaka imiryango y'abakozi ishika 400 aho i Bujumbura n'imiryango 200 mu ntara hagati mu gihugu. Kugira tubikore neza twasanze twobashira muri koperative. Rero abakozi bahurikiye muri bushikiranganji baciye baja muri koperative yitwa Village Berikivi. Iyo koperative iramaze kujaho, irafise amateka yigenga, irafise n'inzego zirongoye. Iyo koperative yaciye yugurura ikonte abakozi babikamwo amahera, ni konte yugaye, konte bloquée, ari konte izobafasha kuronka ingurane kugira barangure iyo migambi. Twaravuganye ni banke BHB kandi yaremeye gutanga ingurane zizoba zikenewe muri uwo mugambi. Iruhande yaho twaronse abashigikira uwo mugambi, turamaze kuronka umugwizatunga w'umurundi yemeye kudutiza gushira kuri iyo konte yugaye imiliyaridi 3 kugira banke ishobore kuduha ingurane vyoroshe. Ubu ariko arashirako kandi ageze ku rugero rushimishije. Tugatekanya yuko mu minsi ya vuba ubushikiranganji mu byo bujejwe hari mu buraro bumaze kudushikiriza bwegu ikibanza bwatwemereye, ibikorwa nyezina bizoca bitangura. Rero mu irango ry'uwo mugambi igice kimwe n'amazu abakozi bazobamwo, ikindi gice n'amazu rusangi, ni inyubako rusangi zizofasha abakozi bamaze kuja mu zabukuru. Igice ca mbere cerekeye amazu y'abakozi azokubakwa ku ngurane ibanki yemeye gutanga, mugabo iyatanze ku mukozi umwe. Igice ca kabiri c'inyubako rusangi banki yaremeye gutanga ingurane izobihaye iyo koperative kugira ejo ziheze kubakwa zize zifashe gutunga abo ba nyene koperative. Aho inyuma murabona ingene umugambi ucafye, turiko turawukora kandi ugeze kure. Nk'uko nabivuze, ubushikiranganji bwacu buri abakozi ba leta bose. Umugambi rero tuwukoze, tuzowukorera, turiko tuwukorera abakozi ba leta bose. Twagize iciyumviro co guhera aha kugira tugire uwo mugambi pilote wa mbere w'intangamarara. Mu bushikiranganji bundi ni umugambi uzokwaguka, si ukuvuga ngo nuwundi utangura, tuzowagura mu bundi bushikiranganji. Kandi nibaza yuko ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi buzokora ico gikorwa, kuko nibwo nico bujejwe, kugira imibereho y'abakozi ba leta bose aho bari hose boroherwe. Inguvu turiko turakoresha ngaha tuzozikoresha n'ahandi kugira uyu mugambi ushike aho uteza gushika, kandi ushikira aho uteza gushikira bose. Kira noneho n'umugambi n'abadutwara abadukuriye barawuzi, ni ukuvuga ni umugambi uzokoroha gukora no mu bundi bushikiranganji sous le leader y'ubushikiranganji bujejwe abakozi ba leta, kuko burajejwe imibereho y'abakozi bose ba leta. Ni umugambi, nk'uko nababariye, uri mu bice bibiri. Igice kimwe ni igice aho umukozi we nyene ari we azokwisabira crédit, ingurane. Uyu mugambi umuronsa umufasha kuronka aho yubaka, hanyuma n'ingene yubaka, mugabo uburyo akoresha niwe abusaba banki. Ariko banki kandi yamaze kutwemera ko bizokoroha, kuko bazoba bari hamwe. Bisigura rero yuko uburyo buzoja kuri iyi nzu n'uburyo ku yindi birashobora kutangana, bivanye n'umwe ingene yasabye crédit. Igikuru nuko aronka inzu, kandi ibikenewe byose tukabimufasha kugira ashobore kubishikira. Mu ntango uyu mugambi tuwusiguye, turiko turabumvikana n'abakozi, habaye kwiyemerera kugushaka. Hariho nk'uba afise inzu avuga ati: "Nta wundi mugambi nojamwo." Hariho uba afise imvo canke iriya atajamwo. Aba n'abemeye, kandi nobabarira ko ari nka 95% y'abakozi bo mu bushikiranganji nabavyemeye bo nyene uko bavyishakiye. Ico nogaruka ko kuvuga ngo umukozi akatwa ngahe, nta mukozi akatwa amahera, ahubwo umukozi arabika. Ni ukuvuga kugira ntihagire abarengera abandi, koperative yaravuze yuko ataworenza kubika amahera 100,000 ku kwezi, kuko hariho uwari guhava aca abika menshi, akaba arushije inguvu wa wundi adashoboye kuriha uburyo bunini. Twabigize yuko habamwo ibintu vya solidarité, kandi hakabamwo ntihabe ibyo gucinyizanya, ngo kubera naka afise uburyo bwinshi aca aronka ama faveurs menshi. Rero nta gukatwa kurimwo, ni umukozi abika kubera yatahuye ico ariko arabikira. Iyo ibikenewe kuri uwo mugambi, aho umugambi urangurirwa, uburyo umaze kubikabakaba, nta kibuza n'ubushake. Nongeye ko n'ubushake, kuko iyo ukoze ikintu gishaka uragishikako. Abahinga baravyize kandi birashoboka. Ivyerekeye isoko, nababwiye yuko iyo nzu BMBC ariyo twakoranye ico gikorwa. Twibaza turamaze kumvikana neza yuko iyo shirahamwe ariryo tuzoca dukorana. Gusa hariho ibikorwa bindi biba biri iruhande bishobora gukora ayandi mashirahamwe, aho koperative izo panga ngene bigenda. Igikuru nuko umugambi ushoboka, igikuru nuko aha mu Burundi dufise amashirahamwe akwiye ashobora kwinjira mu mugambi akawudufasha mu kuwukora. Iyo ufise uburyo, ukaronka naho ukorera umugambi, abubaka ntiyoba intambamye, kuko barahari.